Iti taer, porma ken siglat iti uneg ti firing range. Nagpakitang gilas na iti kameng ti pulisya. Iti nayuswat a first PD fanshoot and marksmanship enhancement. Upat apulo ket inem a grupo ti uniformed personnel manipod municipal police stations, PMFC, PHQ ken NSU iti agbabalubal ken kada grupo 5 ti miyembro na. Panggep taktibidad ti makapataod ti pundo. Nag-J-purpose tayo mag-establish ti opisina para iti Officers Ladies Club. Kasi iti simang patak ito'y adamot jay opisina dahil nagbasit ngay santo ada jay likudan. So nga kaslangan nga napintas nga buyain nga jay ti opisina. Talo nga stages ti paglalabanan nagiti participants, pakairamanan ti short course, medium ken long course. Kalaksidan ti panakapataod ti opisina dagiti officers ti Ladies Club, gagyam ti aktibidad ama enhance pa ti kabelan dagiti pulis kang runaan ti panangusar ti paltog. One of the yung kan natin na mga PNP na dapat nalaing tayo latang agem iti paltog. Ahan nga basta nga jay nagana jay kinumpuno iti panghusaran. Masapol nga ti panghusaran iti ko akat jay panggap iti trabaho. Kan nga panggap iti nyaman ng katarantaduhan. Mayat ma'am takwa, dahil tigat enhancement training para kanyami nga PNP kasi inal daw kami ganti paltog. Kat maminsan na kami nga putputok. So dahil ti time nga ma-enhance ti skills mi, ken ma-review mi man yan dagiti basic. Agpaot ti duangal daw ti kompetisyon dagiti kameng ti pulisya. Idinto mailukat met ti first PD fanshoot kadagiti civilian inton October 25 to 26. Licensed short firearms kasi ti 9mm, 45, 22 ken 40 a pistol ken rifle ti maipalubos a mausar. 600 pesos ti registration fee. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.